Галина Казачинова, «Ода хакасскому языку», исполняет автор. Язык хакасский мой, освящённый богородской травой, Тасхылом назову, шумящею тайгой, и мудрой матерью, Енисей-рекой. Не исчезай, кем стану я и народ мой. Иң улуғ хынызым — тӧреен тілім, ниме салбин тібеем пір тілім. Хайхаам, хада ӧрлиим, тилиим, чоным аралии, сілиин тілиим. Тілім, хайраллым, пизим, тӧлечі тідіп пізим. Чонға саблир сын пызиң, чидер бе ни пар пызим. Тілім, аарлим парсызым, чонымның чӱрее парызың. Читкелексің, хурай парзың, хыялларың хыя парзын. Хыялларыбыс хыя парзын. Хыялларыбыс хыя парзын.